Jadi nuaeng mandar hela na mate. Jadi do tutu amang hela. Dison adong do huboan hami i ma mandar hela. Na patandahon ma tutu. Jala marpangidoan hami gomos. Asa anggiat ma tutu ringgas hamu amang di na laho mangulahon di angka adat sehabatahon, i ma adat na tinonahon jala na niajarhon di angka ompunta na parjolo i. Ganjang ma tutu di angka barita gabe, ganjang ma dohot di angka barita horas di hamu helangku suang songon i nang di borungku. Alani amang pande nami, amang na malo, amang pangoloi, amang sioloan. Naeng pasahaton nami ma tutu mandar hela on, baen damang ma gondangna i. Ia, mauliate, tarima saotik.